Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. I^maa^nu^en, Yesu Tin-Hungh caux mbuo yiem. I^saa^yaa douc waac gorngv nyei jangx hoc, maaih dauh m'sieqv dorn maaih gaengh nziaaux jiex dorn nyei mienh, weic Singx Lingh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, ninh zuotc buoz heuc Yesu Giduc. Yesu se Tin-Hungh Singx Dorn, doz benx dauh baamh mienh. Weic jouh lungh ndiev mienh leiz duqv zuiz, Yesu Giduc, I^maa^nu^en, yietc liuz yiem nyei doz Yesu, se nyungc-nyungc nyei Ziouv. Zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, ninh dorh jangx daaih ziux muangx nyei dorngx, yiem muangx nyei mienh haih duqv buatc jangx nyei Ziouv Yesu. I^maa^nu^en, Yesu yietc liuz caux mbuo yiem. Doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Yesu maiv en zeiz, Yesu maaih zien leiz buangh nzengc. Sai-gorx mbuo buatc ninh nyei njang-laangc. Zaangc Diex nyei ndoh dorn nyei njang-laangc, kungx Yesu bun mbuo hiuv Zaangc Diex. Yesu daaih lorz bun cing-hnyouv lingh wuonh baengc nyei mienh. Haaix dauh zieqv duqv ganh se zuiz-mienh, ninh cingx jienv zuqc heuc Ziouv Yesu. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei ndoh dorn, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu Giduc, I^maa^nu^en, Yesu yietc liuz maiv guangc mbuo, yietc liuz caux mbuo yiem. Zaangc Diex nyei ndoh dorn nyei njang-laangc, kungx Yesu bun mbuo hiuv Zaangc Diex. Yesu daaih lorz bun cing-hnyouv lingh wuonh baengc nyei mienh. Haaix dauh zieqv duqv ganh se zuiz-mienh, ninh cingx jienv zuqc heuc Ziouv Yesu. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei ndoh dorn, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu Giduc. paaiv fin-mienh gaax Gaa^li^li^en mingh taux Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, tov fienx mbuo dauh mienh. Ninh nyei mbuox heuc Maa^li^yaa, dongh Yosepv duqv gorngv ziangx wuov dauh sieqv. Fin-mienh mingh taux wuov mbuox ninh, tov baengh orn bun taux meih. Ziouv caux meih yiem yaac ceix en bun meih. Maa^li^yaa hnyouv huaang, maaih bieqc hnyouv fin-mienh. Weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv mv deix? Fin-mienh laengz mbuox Maa^li^yaa, maaih duqv gamh nziex Ziouv hnamv meih, meih oix maaih sin yungz duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu, dongh benx baamh mienh buangh nzengc njang-laangc. Ninh oix duqv zoux hlo yiem hnaangx jiex wuov dauh nyei dorn. Tin-Hungh bun ninh nzipc Ndaawitv nyei weic. Yietc liuz gunv Yaakopv zeiv-fun, yietc liuz zoux hungh nyei hungh. Ninh nyei hungh hoc yietc liuz maiv haih jiex. Maa^li^yaa aengx naaic, yie maaih bueix jiex dorngx, mbuo nyungc yie hnangv haaix nor haih maaih sic? Fin-mienh gorngv mbuox Maa^li^yaa, Singx Lingh oix jiex daaih yiem meih, Tin-Hungh nyei qaqv oix ziec jienv meih. Meih ziouc zuqc dauh maiv maaih zuiz, benx cing-nzengc nyei fu'jueiv. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Maa^li^yaa ziouc dau, Yie zoux Ziouv nyei bou, mv daaih oix zuqc hnangv meih gorngv nor aqv. Gorngv liuz waac fin-mienh mingh mi'aqv. Maa^li^yaa gengh maaih orn-lorqc, lungh ndiev mienh gengh duqv zipv Ziouv en. Ziouv Yesu Giduc, jaaix jiex nyei zingh nyeic, yiem tin-dorngh liouc jiex nyei fuqv, bun taux yie nyei maengc, yie za'gengh mbuoqc horngh duqv Tin-Hungh nyei fuqv caux Ziouv nyei en. En se Tin-Hungh bun, dongh mbuo maiv cingx duqv nyei. Ziouv korv-lienh maiv bun mbuo horpc zuqc duqv nyei. Ziouv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Ziouv duqv maaih baengh orn. Ziouv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Longx nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx ziangh zeiv daaih nyei. Laengz zingh Tin-Hungh weic Yesu ceix nyei fuqv, duqv Singx Lingh liouh fuqv bun taux zuiz-mienh. Ziouv Yesu Giduc yiem tin-dorngh nyei fuqv, mbuo zuiz-mienh duqv zipv fuqv deix. Duqv liuz Ziouv nyei fuqv, yaac zuqc liouh bun mienh, hnangv wuom ginv caux wuom guaengx liouh fuqv jiex. Corc maaih mienh camv yaac maiv gaengh zipv Ziouv nyei fuqv. Longc jiex nyei fuqv se Ziouv Yesu Giduc. Tov korv-lienh domh zuiz-mienh, bun goiv hnyouv nzuonx sienx Ziouv, bun siang-yungz jiex duqv siang-ziangh maengc yiem Ziouv. Ziouv korv-lienh lungh ndiev mienh, duqv qangx goiv hnyouv sienx Ziouv, zipv Ziouv nyei domh njoux en, zuiz-mienh hnamv maiv zaih nyei en. Weic Ziouv Zaangc Diex paaiv Yesu jiex daaih njoux, yiem tin-dorngh liouh jiex daaih nyei domh fuqv. O daaih, o daaih, I^maa^nu^en, zuov nzuonx mbuo deix mienh I^saa^laa^en, kouv haic yaac nzauh haic nyei yiem wuov. Liuz liemh zeih buatc Tin-Hungh nyei dorn njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en, ninh daaih tengx mbuo, O I^saa^laa^en. O daaih Ziouv Yesu nyei hatc maaz, maiv bun Saadaan zoux hungh gunv mbuo. Maiv oix bun yie mbuo ndortv deic nyuoqc, siev cuotv maengc bun mbuo hingh Saadaan. Njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en, ninh daaih tengx mbuo, O I^saa^laa^en. Taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, hlang jiex nyei Ziouv. Meih dongh caux mbuo yiem wuov dauh Ziouv. Meih yaac dongh jiez gorn setv mueiz nyei Ziouv. Laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei njoux en bun taux mbuo zuiz-mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, meih hnamv haic yie mbuo oc. Meih zeix yie mbuo yiem naaiv baamh gen, yie mbuo zungv ziouc zoux zuiz, mv puix meih nyei eix yietc deix. Yie mbuo dauh dauh yiem Aa^ndam caux Haawaa daaih, yie mbuo nyiex jienv zuiz taaix zanc, yie mbuo za'gengh mv puix aqc meih. Tov meih guaaic mbuo zuiz, yaac tov meih tengx jienv bun yie mbuo zieqv duqv yie mbuo ganh benx zuiz-mienh, zieqv duqv yie mbuo zoux nyei zuiz, yie mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv simv jienv yie mbuo nyei zoux nyei mv puix meih nyei eix. Ziouv aac, Ziouv ganh nyei Singx Lingh haih njaaux yie mbuo, haih yienc yie mbuo nyei maengc, goiv yie mbuo nyei hnyouv hnangv. Cuotv liuz naaic, yie mbuo kungx ei naaiv daic nyei jauv zoux hnangv. Yie mbuo mv ei dongh Ziouv nyei eix. Ziouv ganh nyei qaqv tengx yie mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx zuqc naaiv baamh gen maaih deix naaiv wuon-baengc daaih dangv zuqc Ziouv nyei fu'jueiv mv duqv buoqc zaangc Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo jangx zuqc yiem Việt Nam deic-bung, la'buo oix buoqc zaangc meih mv baac hungh jaa mv bun qangx la'buo gapv zunv daaih buoqc zaangc. La'buo longc ziangh hoc bingx jienv buoqc zaangc. Naaiv zungv mv puix Ziouv nyei eix aqv, Ziouv aac. Mv baac Ziouv ganh kuinx la'buo nyei hnyouv, Ziouv ganh koi la'buo nyei hnyouv, bun la'buo yiem haaix norm dorngx yaac baac, la'buo juangc jienv ceng Ziouv, bun la'buo mv zuqc gamh nziex taux hungh jaa weic zuqc Ziouv aac, horpc zuqc gamh nziex se dongh meih dauh hnangv. Meih ganh yaac tengx jienv bun hungh jaa, bun la'buo nqoi eix, nqoi hnyouv daaih bun sienx Ziouv nyei mienh duqv juangc jienv gapv zunv ceng Ziouv oc. Yaac Ziouv, ih norm hnoi yiem yie mbuo deic-bung, yie mbuo yaac juangc jienv ceng Ziouv, taaih Ziouv weic ih norm hnoi se yie mbuo dingc daaih gorngv benx Yesu cuotv seix nyei hnoi. Ih norm hnoi yie mbuo juangc jienv ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv tengx jienv bun yie mbuo jiu-baang doic ih hnoi yie mbuo juangc jienv ceng Ziouv nyei. Yie mbuo yaac juangc jienv muangx doz nyei. Ziouv aac, Ziouv ganh yietc tengx jienv bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic jorm hnyouv yiem Ziouv, jorm hnyouv hnamv Ziouv, jorm hnyouv ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei doz. Ziouv aac, Ziouv ganh nyei qaqv haih tengx yie mbuo oc. Cuotv liuz naaic Ziouv tengx jienv dongh maaih lamh mun nyei mv deix, Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix yaac mun camv, maaih deix mun zoqc. Ziouv ganh nyei qaqv tengx jienv bun la'buo haih diev duqv jiex, fungx la'buo nyei maengc bun Ziouv. Mv gunv la'buo maaih nyei haaix nyungc yiem la'buo maengc fungx bun Ziouv, Ziouv ganh tengx la'buo ndaam la'buo nyei kouv nzauh. Ziouv aac, Ziouv korv-lienh la'buo, guangc la'buo zuiz bun la'buo oc. Cuotv liuz naaic Ziouv yaac jangx taux yie mbuo dauh janx-youz ninh benx norm COVID baengc daaih, mv hiuv duqv gorngv ih hnoi haih jiex duqv mingh fai jiex mv mingh, mv baac yiem Ziouv nyei za'eix oc. Se gorngv horpc Ziouv aengx bun ninh yiem naaiv baamh gen hnoi baav yaac yiem Ziouv hnangv. Se gorngv ninh nyei ziangh hoc taux nzengc mbuo naaiv yaac yiem Ziouv ganh dorh ninh yiem Ziouv nyei guoqv oc. Yie mbuo juix bun Ziouv. Norm ziangh hoc Ziouv aac, yie mbuo yaac oix juangc jienv muangx Ziouv nyei kuv fienx, se jangx taux gorngv Yesu se I^maa^nu^en, se dongh haaix dauh yaac yie mbuo mbenc yie mbuo nyei maengc oix zuqc ei I^maa^nu^en se haaix nor ei oc. Ziouv aac, tengx jienv bun yie mbuo ih hnoi yie mbuo muangx nyei doz dorh daaih yiem yie mbuo nyei maengc, dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac oc. Yaac tengx jienv bun Ziouv nyei bou Yauh Sing taan Ziouv nyei kuv fienx bun yie mbuo jiu-baang haiz, yaac bun taux lungh ndiev, bun yie mbuo Iu-Mienh duqv haiz. Haaix dauh haiz nyei, la'buo zipv Ziouv duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh haiz nyei, la'buo mv zipv Ziouv, yaac la'buo ganh ndaam-dorng taux setv mueiz ziangh hoc. Yie mbuo juix deix yietc zungv bun Ziouv. Ih hnoi mbuo tov nyei mv deix naaiv horpc Ziouv nyei eix, Ziouv ceix fuqv bun oc. Laengz zingh tov yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu Giduc, I^maa^nu^en, se mbuo nyei hoc-dauh. Maaih i yiemc Ging-Sou, I^saa^yaa Sou 7 zaang 14 yiemc, Matv^tai Sou 1 zaang 18 yiemc mingh taux 25 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou orqc. Se gorngv mv haih doqc wuov deix mbuo yaac koi mbuo m'normh daaih muangx jienv Tin-Hungh nyei waac, liuz bun Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox mbuo gorngv Yesu Giduc se I^maa^nu^en. Naaiv douc waac mienh I^saa^yaa, ninh gorngv yiem I^saa^yaa Sou 7 zaang 14 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc. Maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei m'sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Naaiv I^saa^yaa Sou douc waac mienh ninh hnangv nor douc ziangx ninh gorngv, ninh gorngv ndaangc 700 hnyangx. Gorngv ndaangc 700 hnyangx liuz, 700 hnyangx jiex liuz orqc, Matv^tai Sou 1 zaang 18 yiemc mingh taux 25 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv cuotv daaih doix nzengc hnangv nor. Matv^tai Sou 1 zaang 18 yiemc mingh taux 25 yiemc ninh gorngv, Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex, mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv. Se Singx Lingh nyei qaqv, se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Ninh nyei nqox Yosepv se kuv mienh, yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv oix beic ndiev tuix. Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih boux mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aah, maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. Ninh oix duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn. Ninh oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yosepv nyie daaih, ninh ei jienv Ziouv nyei fin-mienh mbuox nyei waac zoux, ziouc dorh Maa^li^yaa daaih zoux ninh nyei auv aqv. Mv baac ninh mbuo maiv nitv doic taux Maa^li^yaa duqv naaiv dauh dorn daaih. Yosepv tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Yie mbuo zieqv duqv Yesu Giduc se I^maa^nu^en, Ziouv aac. Laengz zingh Zaangc Diex paaiv Yesu Giduc, I^maa^nu^en, biux mengh Tin-Hungh caux yie mbuo yiem. Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih nyei ziangh hoc, ninh ganh yaac laengz jienv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh yietc liuz maiv leih, yietc liuz maiv guangc, yietc liuz caux sienx Ziouv nyei mienh yiem, Zaangc Diex. Ih zanc Tin-Hungh Singx Lingh zanc-zanc caux yie mbuo yiem, biux mengh gorngv Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Weic duqv Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo nyei hnyouv, cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh cingx daaih haih yiem zuiz-mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex. Hnangv Baulo gorngv nor, yie mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc, hiuv dingc Ziouv caux yie mbuo yiem, maiv gunv yiem naaiv baamh gen buangh zuqc haaix nyungc. Weic zuqc haaix nyungc yie mbuo nyei seix zaangc naaiv maaih ziex nyungc nyei, hiuv duqv gorngv jiex daaih naaiv deix i ziex hnyangx maaih ziex nyungc nyauv, ziex nyungc zorv, ziex nyungc hoic. Yiem naaiv mingh wuov douc yaac maaih ziex nyungc fih hnangv nyei. Mv baac hiuv dingc Ziouv caux yie mbuo yiem, yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc se maaih Ziouv goux jienv. Weic zuqc Ziouv goux jienv, mv gunv gorngv yie mbuo mingh wuov ndaangc hingv maaih haaix nyungc sic, yie mbuo sienx dingc Ziouv goux jienv yie mbuo nyei. Yie mbuo juix yie mbuo nyei maengc bun Ziouv goux, juix yie mbuo nyei maengc bun Ziouv, yiem Ziouv nyei buoz-zaangv orn, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo haiz nyei yiem m'normh njiec taux yie mbuo hnyouv daaih, dorh yie douc Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv bun mienh haiz nyei mienh buangv hnyouv buangv eix nyei zipv Ziouv nyei waac, mv baac bun ninh mbuo jorm hnyouv nyei zipv Ziouv nyei waac daaih zanc-zanc ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux oc, gorngv taux Yesu Giduc se I^maa^nu^en. Douc waac mienh I^saa^yaa ninh gorngv oc, ninh gorngv jienv hnangv yie gorngv nor, 700 hnyangx ndaangc Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yiem Tin Deic Douh oc, mbuo buatc taux dauh doix mienh zoux liuz zuiz, Zaangc Diex laengz jienv gorngv oix paaiv ninh nyei Dorn daaih njoux. Mv baac liuz 700 hnyangx ndaangc Yesu doz benx dauh baamh mienh, I^saa^yaa oc, mbuo buatc taux douc waac mienh ninh gorngv oc, Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc. Maaih dauh maiv bueix jiex dorn oc, fai gorngv maiv bueix jiex, mv dauh sieqv dorn mv bueix jiex dorn nyei mienh, oix maaih norm sin. Mbuo hiuv duqv naaic gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei jangx-hoc. Weic zuqc gorngv mv bueix jiex dorn mv haih maaih fu'jueiv. Yungz duqv dauh dorn aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. I^saa^yaa ninh hnangv nor gorngv 700 hnyangx ndaangc Yesu doz benx dauh baamh mienh. Mv baac mbuo buatc yiem Matv^tai Sou da'1 zaang 22 mingh taux 23 gorngv, mv deix sic cuotv daaih doix nzengc zinh ndaangc douc waac nyei mienh douc nyei waac. Ninh gorngv oc, maaih dauh mv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn, oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Hnangv yie gorngv nor, pou-tong mienh mbuo gorngv njang hnoi duih mbiungc haih duih nyei. Njang hnoi duih mbu'ziex norm ziangh hoc duih mbiungc haih cai duqv zuqc nyei. Mv baac da'yietv jiex diemv mbiungc ndortv njiec haaix norm dorngx mbuo haih cai duqv mv zuqc aqv. Mv daan hnangv gorngv duih ndongc haaix lauh daaih ziangx mbuo yaac cai mv zuqc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor, yiem loz-ngaengc waac naaiv, 300, zoqc zoqc maaih 300 nzunc, douc waac mienh gorngv taux Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh cuotv daaih doix nzengc. Yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac, Yesu maaih ziex norm mengh hoc. Mbuo zuqc jangx jienv oc, Yesu maaih ziex norm mengh hoc. I^maa^nu^en se yietc norm mengh hoc. Yiem I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc, I^saa^yaa ninh gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc Mbuoqc Horngh nyei Caangh Laangh Mienh, Henv Haic nyei Tin-Hungh, Yietc Liuz Yiem nyei Die, Baengh Orn nyei Hungh Dorn. Mv deix yietc zungv naaiv dongh I^saa^yaa gorngv nor, mv deix yietc zungv naaiv gorngv taux ninh nyei mengh hoc, gorngv taux Yesu nyei mengh hoc. Mbuo buatc taux gorngv taux ninh nyei mengh hoc caux gorngv taux Yesu zoux nyei gong se dongh haaix nyungc hnangv nor. Fin-mienh heuc Yesu oc, yiem hlang jiex wuov dauh. Mbuo buatc yiem Lugaa Sou 1 zaang 32 yiemc, naaiv se ninh nyei mengh hoc. Yesu naaic maaih ziex nyungc mengh hoc yiem naaiv Ging-Sou, mv baac ninh nyei mbuox se heuc Yesu. Mbuo gorngv Yesu Giduc, I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem, weic zuqc Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Yo^han gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx, hnangv dauh jiex mbuo baaux nyei nzung oc. Yo^han Sou 1 zaang 14 yiemc. Tin-Hungh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Mbuo buatc taux yiem Tin Deic Douh Sou 3 zaang oc, ninh laengz jienv gorngv ninh oix paaiv ninh Dorn daaih njoux. Mbuo buatc taux yiem naaiv siang-ngaengc waac Yesu oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. I^saa^yaa douc waac nyei mienh douc gorngv oc, maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. 2000 hnyangx jiex daaih oc, naaiv Yesu cuotv doz benx dauh baamh mienh taux ih zanc 2000 hnyangx jiex daaih, yiem Mbetc^le^hem Mungv doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Tin-Hungh singx Dorn benx baamh mienh cuotv mbuox heuc Yesu, ninh caux mbuo yiem. Ninh gorngv taux gorngv Yosepv tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Yiem Matv^tai Sou 1 zaang 25 yiemc. Hnangv nor nor mbuo zuqc mengh baeqc taux I^maa^nu^en, Yesu Giduc, I^maa^nu^en nyei eix leiz. Yiem Hipv^lu waac I^maa^nu^en se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mv joux waac oc, yiem loz-ngaengc waac gorngv i nzunc hnangv. Yiem siang-ngaengc waac gorngv yietc nzunc hnangv. Yiem loz-ngaengc waac yiem I^saa^yaa Sou 7 zaang 14 yiemc, yiem I^saa^yaa Sou 8 zaang 8 yiemc. Yietc nzunc yiem siang-ngaengc waac se yiem wuov Matv^tai Sou 1 zaang 23 yiemc. I^saa^yaa mbuox Tin-Hungh nyei mienh gorngv Tin-Hungh oix njoux ninh mbuo. Yiem wuov gitv lungh ndiev Tin-Hungh nyei mienh buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Liuz Tin-Hungh gorngv, I^saa^yaa mbuox ninh mbuo baeqc fingx I^saa^laa^en gorngv Tin-Hungh oix daaih njoux mbuo, oix caux meih mbuo yiem. Weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux maaih mienh daux gaux ninh gorngv, Tov Ziouv caux mbuo yiem. Maaih ziex dauh muoz-doic, haaix nziaauc doic, cien-ceqv doic, ninh mbuo longc caux mbuo gorngv baauc waac, ninh gorngv, O, tov Ziouv caux meih yiem. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, Mv zuqc tov. Mv zuqc tov oc. Weic zuqc Ziouv laengz jienv gorngv ninh yietc liuz caux mbuo yiem. Se gorngv Tin-Hungh ganh gorngv jienv ninh yietc liuz caux mbuo yiem nor, mbuo mv zuqc tov mi'aqv, weic zuqc mbuo duqv mi'aqv, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh duqv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Weic zuqc se gorngv meih sienx Tin-Hungh wuov zanc oc, meih longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, mbuo buatc taux Singx Lingh zoux nyei gong oc, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih oc. Mbuo buatc taux oc, mv daan hnangv oc, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih, Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem. Yo^han ninh gorngv oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Yo^han Sou 1 zaang 14 yiemc, doz benx dauh baamh mienh yienc nzengc nyungc-nyungc, yienc nzengc nyungc-nyungc oc. Yesu Giduc, I^maa^nu^en, weic mbuo caux, weic ninh caux mbuo yiem oc, yienc nzengc nyungc-nyungc. Ninh se doz benx dauh baamh mienh. Mbuo buatc taux naaiv naaic bun mbuo buatc taux hnangv yie gorngv cin-ndaangc doz mbuo mangc mv buatc. Mv baac 2000 hnyangx oc, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz. Mv baac maaih baamh mienh nyei sin buangv nzengc baamh mienh, bun baamh mienh haih mangc duqv buatc. Fin-mienh oc, mbuo buatc taux ninh gorngv taux fin-mienh boux, mbuox Yosepv oc, gorngv zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Ninh benx baamh mienh oc, caux mbuo cingx heuc I^maa^nu^en. Yosepv ei jienv fin-mienh oc nyei waac gorngv ninh nyei mbuox heuc Yesu. I^maa^nu^en naaic ninh nyei mengh hoc, ninh nyei gong ninh zoux, ninh caux mbuo yiem oc, Yesu caux mbuo yiem. Mbuo baamh mienh oc, mbuo hnangv haaix nor, yie gorngv taux gorngv naaiv gorngv taux mbuo ganh nyei maengc nor mbuo bieqc hnyouv nyei. Mbuo baamh mienh mv baac mbuo buatc taux norm eix leiz naaiv mengh nyei oc. Hnangv nyungc zeiv mbuo baamh mienh aah, mbuo maaih mengh hoc, mbuo maaih mbuox. Hnangv yie ganh nyei mbuox heuc Yauh Sing nor, mbuo gorngv taux yie zoux nqox nyei mienh bun taux nyei auv, yie zoux dorn bun taux nyei domh mienh, yie zoux die bun taux nyei fu'jueiv. Mbuo buatc taux gorngv zoux nqox, zoux die, zoux dorn, Mv baac yie muoz-doic yiem naaiv oc, mv baac yie zoux gorx bun taux nyei youz, zoux gorx bun taux nyei muoc. M'deix yietc zungv naaic mv gunv gorngv nqox, die, dorn, gorx, yietc zungv benx nyei gong, benx mengh, gong-mengh. Mv baac nyei mbuox heuc Yauh Sing. Yesu naaic ninh mbuo heuc Yesu oc. Mv gunv gorngv ninh heuc I^maa^nu^en oc, dongh yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh. Singx Dorn oc, yietc zungv gorngv taux ninh nyei mengh hoc. Fih hnangv nyei oc, Yesu nyei mbuox naaic hnangv nor, Giduc, I^maa^nu^en fai mv gunv mbuo gorngv ziex nyungc oc, benx taux ninh nyei gong-mengh. Ninh nyei mbuox se heuc Yesu. Da'nyeic nyungc oc, Yesu Giduc, I^maa^nu^en nyei jienv. Zoux haaix nyungc mbuo hiuv duqv naaiv jienv oc? Yesu Giduc yietc liuz yiem naaic jienv. Hnangv Yo^han Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc doz zungv yiem nyei. Yesu naaic mv zeiz gorngv 2000 hnyangx doz benx dauh baamh mienh cuotv seix nor, mv zeiz hnangv nor. Ninh mv zeiz cuotv seix hnangv mbuo nor. Yie mv longc joux waac weic zuqc naaic ninh mv zeiz hnangv nor oc. Yesu Giduc naaic dongh cor mv gaengh zeix lungh mv gaengh zeix ndau coc doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem. Doz se Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc doz caux Tin-Hungh yiem. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo mangc mv buatc doz, mv baac doz maaih baamh mienh nyei sin bun mbuo haih mangc duqv buatc. Doz naaic ninh mv yienc, mv baac doz benx baamh mienh caux mbuo yiem yienc naaic hnangv nor orqc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, wuom an jienv zaanv, wuom an jienv bunh, wuom an jienv caeng naaic, m'deix wuom naaic mv gunv maaih yienc doz an haaix nyungc baac naaic mv yienc wuom. Mv baac yienc dongh zaangh nyei ga'naaiv. Fih hnangv nyei orqc, doz naaic ninh mv yienc. Yesu yiem tin-dorngh buangv nzengc njang-laangc, yiem baamh gen buangv nzengc njang-laangc. Yesu yiem tin-dorngh benx doz, yiem baamh gen buangv nzengc doz. Cuotv liuz naaic mbuo buatc taux mv zeiz Yesu benx buangv nzengc doz naaic ninh mv haih guangc mienh nyei zuiz, ninh mv haih zorc baengc, ninh mv haih yangh wuom. Mv baac Yesu yaac buangv nzengc baamh mienh orqc. Mbuo buatc taux ninh hnyouv sie, ninh jaang nqaatv, ninh mun, ninh nyiemv. Mbuo buatc taux naaiv eix leiz hnangv nor, Tin-Hungh singx Dorn caux baamh mienh yiem, daaih caux zeix daaih nyei mienh yiem orqc. Naaiv hnangv nor, naaiv se I^maa^nu^en eix leiz hnangv nor, zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv daaih caux zeix wuov deix mienh yiem, liuz weic haih dorh zeix wuov deix mienh caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh eix leiz hnangv nor. Yesu Giduc doz caux mbuo yiem, buangv nzengc baamh mienh, buangv nzengc doz naaiv jienv gorqv. Naaiv se gorngv mbuo hoqc taux Ging-Sou nor, mbuo zuqc hiuv duqv taux mv norm eix leiz. Ninh se dongh dangh orqc, dongh dangh buangv nzengc doz, dongh dangh buangv nzengc baamh mienh. Mbuo naaiv benx baamh mienh hnangv orqc. Mv baac Yesu Giduc naaiv dongh dangh buangv nzengc doz, dongh dangh buangv nzengc baamh mienh. Mbuo buatc ninh buangv nzengc, mbuo buatc taux gorngv baamh mienh aqv, nyungc-nyungc mbuo buatc taux, hungh hec nyei mbuo buatc taux, weic zuqc ninh mun nyei jauv, ninh nyiemv nyei jauv, ninh hnyouv sie jauv, ninh jaang nqaatv nyei jauv, ninh kouv nyei jauv, yietc zungv bun mbuo buatc taux baamh mienh. Mv baac mbuo yaac buatc taux ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, bun mbuo buatc taux mv daaih gorngv haih yangh wuom, haih zorc gomh huv baengc, haih heuc m'zing maengh, haih muoqv m'zing maengh mienh, m'zing haih mangc buatc daaih daic mingh nyei mienh maaih buo dauh, maaih dauh sieqv dorn 12 hnyangx, maaih dauh mienh lunx, maaih dauh mienh gox, heuc ninh mbuo nangh daaih. Kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv orqc. Yaac mbuo buatc taux jangx duqv nyei, kungx Tin-Hungh haih guangc zuiz. Mienh zungv zieqv duqv gorngv orqc, ninh gorngv heuc jiez sin daaih. Mv daaih gorngv heuc jiez sin daaih orqc, meih nyei zuiz duqv guangc liuz. Ninh mbuo gorngv, Ov, naaic kungx Tin-Hungh ganh haih guangc zuiz, bun cing gorngv Yesu Giduc buangv nzengc doz, weic zuqc ninh zoux nyei naaic hnangv nor. Ging-Sou yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 19 yiemc gorngv, weic zuqc Tin-Hungh ganh dingc bun ninh nyei Dorn maaih Tin-Hungh ganh nyei fiem-fingx dunh yunh nzengc. Maaih leiz gorngv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh orqc. Tin-Hungh doz benx dauh baamh mienh Yesu Giduc. Ninh maaih fih hnangv nyei orqc. Ninh fih hnangv nyei maaih buangv nzengc dunh yunh nzengc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Hnangv yie gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mv maaih hnoi haih bieqc hnyouv duqv toux nzengc gorngv taux Diex, Dorn caux Singx Lingh benx Tin-Hungh. Ninh mbuo juoqc setv ninh mbuo fiem-fingx, ninh mbuo zoux nyei gong orqc. Mbuo mv maaih hnoi hnamv duqv zaaic naaic. Yaac fih hnangv nyei mbuo yaac mv maaih hnoi hnamv duqv zaaic gorngv doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Zuov taux mbuo taux tin-dorngh mingh orqc, mbuo buatc Yesu maaih baamh mienh nyei sin, mbuo se hiuv duqv. Se gorngv Yesu Giduc maiv caux orqc, maiv caux baamh mienh yiem, se gorngv Yesu mv doz benx dauh baamh mienh, se gorngv Yesu mv zeiz I^maa^nu^en, ninh mv caux mbuo yiem, ninh mv benx baamh mienh, mbuo mv haih duqv njoux, mbuo mv haih duqv hiuv Tin-Hungh. Yo^han Sou da'yietv zaang 18 yiemc gorngv, mbuo mv maaih jauv mingh taux tin-dorngh weic zuqc Yesu zoux zien jauv, yaac mv maaih haaix dauh dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Cuotv liuz Yesu, I^maa^nu^en, doz benx dauh baamh mienh. Weic naaiv jienv bun taux mbuo, Yesu Giduc daaih njoux, daaih caux mbuo yiem. Ninh gorngv ninh yietc liuz guangc mbuo. Ninh gorngv ninh daic liuz yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nzuonx tin-dorngh. Ninh gorngv, yie nzuonx tin-dorngh aqv, mv baac yie aengx paaiv dauh daaih caux mbuo yietc liuz yiem, Singx Lingh, caux mbuo yietc liuz yiem. Hnangv naaic orqc, Yesu Giduc, I^maa^nu^en, Tin-Hungh hnangv haaix nor caux mbuo yiem ih hnoi, setv mueiz waac orqc. Tin-Hungh nor caux mbuo yiem naaiv setv, ih hnoi, ih zanc, ih gitv. Ih jaax sienx Yesu nyei mienh maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang 19 yiemc ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc. Tin-Hungh bun meih mbuo nyei Singx Lingh yiem meih. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin maiv zeiz mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, weic naaiv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Yesu, I^maa^nu^en, benx fangx bun mbuo buatc gorngv orqc, Ziouv hnamv mbuo, ninh daaih njoux mbuo. Naaiv hnangv nor, ninh daaih caux mbuo yiem, ninh hiuv duqv mbuo buangh nyei, ninh bieqc hnyouv mbuo buangh nyei, ninh diev kouv diev mun weic mbuo. Maiv maaih haaix nyungc cuotv daaih ninh mv cau fiem taux. Maaih deix mienh gorngv, o, maaih wuon-baengc ndongc naaiv camv daaih Tin-Hungh mv cau fiem fai orqc? Ninh cau fiem nyei. Tin-Hungh longc wuon-baengc orqc, sinx mbuo nyei sienx fim. Orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo buatc taux mv maaih haaix dauh cai taux orqc. Mv deix i ziex hnyangx naaiv wuon-baengc sinx bun mbuo mangc gaax mbuo gengh zien sienx fai mv zien sienx. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh fai mbuo gamh nziex wuon-baengc. Tin-Hungh hnangv nor longc daaih, mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih orqc. Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih benx longx nyei sic bun taux dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih mv zeiz longx nyei bun taux mbuo nyei maengc. Nzunc baav mbuo buangh nyei sic naaic njaaux taux mbuo ziex nyungc dongh mbuo mv hoqc duqv se gorngv mbuo mv buangh zuqc nyei sic. Yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev, ndoqc nyei lungh ndiev orqc, maaih wuon-baengc daaih, maaih ziex dauh mienh gox mienh maiv doic daaih buoqc zaangc. Maaih ziex dauh mienh gox mienh yiem jienv biauv wuonx jienv ninh mbuo ganh yiem biauv, ninh mbuo ndoqc gormx fungc aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv I^maa^nu^en, dongh Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yesu yietc liuz caux mbuo yiem, yietc liuz mv guangc mbuo. Mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, mbuo maiv zuqc ndoqc hnangv mbuo baaux nyei nzung nor orqc. Weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu Giduc, I^maa^nu^en, daic weic bun ninh zeix daaih nyei mienh haih duqv ziangh. Ninh zeix mbuo daaih, mbuo mingh baamz zuiz. Yesu daic bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Ninh hnamv ninh zeix daaih nyei mienh, ninh daaih zuoqc mbuo nzuonx. Zuoqc nzuonx oix zuqc yiem loz-ngaengc waac longc saeng-kuv nyei nziaamv gomv jienv zuiz. Yiem siang-ngaengc waac Yesu ba'gi yungh dorn daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, ninh nyei nziaamv mietc, nzaaux, fioux, bun mbuo haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv daaih. Mbuo baamh mienh mbuo gengh hnamv zaaic weic haaix nyungc Zaangc Diex ginv paaiv ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo, mbuo gengh hnamv zaaic. Ninh haih longc ziex nyungc za'eix daaih njoux mbuo orqc. Ninh haih gorngv duqv mi'aqv. Ninh gorngv orqc, mbuo buatc zeix nyungc-nyungc daaih wuov, ninh gorngv cuotv nzengc mi'aqv. Taux mbuo ninh longc nie nanv daaih, ninh zeix mbuo daaih, biomv ninh qiex daaih bun mbuo maaih lingh wuonh. Ninh haih longc ziex nyungc za'eix njoux mbuo, mv baac ninh ginv longc jaaix jiex wuov nyungc za'eix njoux mbuo. Ninh longc haaix nyungc? Ninh longc ninh nyei Dorn, ninh nyei ndoqc Dorn daaih diev kouv weic mbuo. Kungx diev kouv nyei Ziouv haih njoux kouv nyei mienh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaiv oc. Haaix nyungc jaaix jiex bun ninh oc? Jaaix jiex bun ninh, Tin-Hungh Singx Dorn jaaix jiex. Weic zuqc dongh cor ninh mbuo yietc liuz juangc jiu tong. Mv baac mv nzunc bun ninh Dorn daaih tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz. Ninh Dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex zungv huin hmien mv haih mangc duqv, weic zuqc da'yietv jiex nzunc ninh nyei Dorn ndaam baamh mienh nyei zuiz. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh diev kouv, diev mun, diev ziex nyungc weic mbuo, weic daaih njoux mbuo. Mbuo gengh maaih jaax-zinh camv gorx bun Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv gorngv mv maaih haaix dauh gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv gorx lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo gengh maaih jaax-zinh camv haic bun Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, meih funx baamh mienh benx haaix nyungc cingx jangx taux ninh? Funx seix zaangc mienh benx haaix nyungc cingx daaih goux ninh? Naaiv Ndaawitv Hungh Diex oc. Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou 8 zaang 4 yiemc, ninh zieqv duqv mbuo maaih jaax-zinh. Mbuo zoux haaix nyungc maaih jaax-zinh oc? Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Maaih ninh fangx zeiv se oc, mbuo buatc taux bun mbuo haih ginv, bun mbuo haih hnamv, bun mbuo haih hiuv, bun haih tauv qiex. Longc nie nanv daaih oc, biomv ninh nyei qiex bieqc bun mbuo daaih. Mbuo qiex dangx wuov zanc, mbuo nyei lingh wuonh sienx Ziouv mienh aengx nzuonx mingh caux ninh yietc liuz yiem. Ninh daaih da'nyeic nzunc mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih, biopv nyei sin aengx nangh daaih, liuz mbuo nyei sin aengx caux mbuo nyei lingh wuonh aengx gapv daaih oc, benx siang-sin. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh hnangv nor porv mengh nyei. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, dongh ninh mbuo qiex dangx ninh mbuo daic wuov zanc oc, ninh mbuo nyei sin leih ninh mbuo lingh wuonh, ninh mbuo lingh wuonh leih ninh mbuo sin, liuz lingh wuonh yietc liuz mingh yiem wuov yiemh gen nyei dorngx, yietc liuz leih Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor, Yesu Giduc, I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem benx kuv fienx. Yesu njiec baamh gen daaih njoux mbuo, diev kouv weic mbuo. Ninh oix mbuo sienx kaux ninh weic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Ninh daaih njoux mbuo, daaih dorh mbuo. Weic naaiv oc, sienx mbuo ginv sienx Tin-Hungh, jaaix jiex nyei ginv. Tin-Hungh ninh gorngv ndaangc zeix lungh zeix ndau ninh ginv mbuo daaih, bun mbuo haih sienx kaux ninh. Weic I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo oix zuqc ziangh maaih lamh hnamv nyei maengc. Hnoi-hnoi mbuo oix zuqc ziangh yaac oix zuqc benx mbuo nyei maengc hnangv benx mbuo setv mueiz nyei hnoi, mbenc taux hoz nqaang nyei ziangh hoc. Mbuo sienx Yesu mienh maaih camv nyei mbuo mv mbenc taux daic nyei hnoi. Cuotv dih hnyangx mingh yie njaaux taux ziex norm hoc dauh taux naaic. Mv baac sienx Yesu mienh naaic gauh jienv jiex mbuo zuqc mbenc ziangx taux daic, mbenc ziangx taux dongh mbuo mingh yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo camv nyei mbuo mbenc ziangh yiem naaiv, mv baac mbuo mv mbenc taux daic, mv mbenc taux dongh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Yesu naaic ninh mv zeiz yiem 2000 hnyangx jiex daaih hnangv. Ninh yietc liuz yiem ziangh jienv nyei Ziouv, 2000 hnyangx doz benx dauh baamh mienh. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo maaih lamh hnamv, maiv gunv ih zanc mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, hoz nqaang mbuo duqv caux Ziouv yiem. Mv gunv gorngv ih zanc maaih haaix nyungc sic baac, mbuo yiem nyei dorngx naaic, mbuo maaih lamh hnamv gorx, maaih lamh kaux gorx, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo mingh nyei dorngx. Lungh ndiev mienh camv mangc mv buatc Ziouv ih jaax hnoi orqc. Ging-Sou ninh gorngv Ziouv caux mbuo yiem. Lungh ndiev mienh camv nyei ninh mbuo mangc mv buatc Ziouv ih jaax hnoi, mv baac ninh mbuo buatc sienx Ziouv nyei mienh maaih Singx Lingh zanc-zanc caux ninh mbuo yiem nyei. Ninh mbuo zieqv duqv Ziouv yiem mbuo zoux nyei fiem-fingx, yiem mbuo ziangh nyei maengc nyei fai? Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor bun taux mbuo orqc. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, Singx Lingh caux mbuo yiem. Ninh mbuo mangc mv buatc Yesu doz benx dauh baamh mienh weic zuqc ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Mv baac maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nyei mienh, ninh mbuo buatc mbuo, ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaic maaih Tin-Hungh yiem nyei maengc. Naaiv jienv gorngv, maaih Ziouv caux yiem nyei mienh, mbuo mv zuqc ndoqc, maaih mv zuqc gamh nziex, mv zuqc hnyouv namx. Mbuo zuqc jangx jienv Yesu Giduc, I^maa^nu^en, Ziouv caux mbuo yiem. Mbuo jangx jienv naaic. Hnangv nor mbuo mv zuqc ndoqc. Mv gunv gorngv haaix nyungc zeiv oc, ih zanc mbuo zuqc mingh ndie-sai biauv, buatc jienv ndie-sai mienh mv haih daaih mangc mbuo oc. Mbuo mv zuqc ndoqc, Ziouv caux mbuo yiem, I^maa^nu^en. Mbuo mienh gox mienh mv haih mingh haaix ndau yiem biauv hnangv, mbuo mv zuqc ndoqc weic zuqc Ziouv caux mbuo yiem, I^maa^nu^en. Yietc liuz mv guangc mbuo. Mv gunv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor baac, maaih Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Mbuo nzuonx seix mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yiem, duqv hmien buatc hmien yiem tin-dorngh hnamv zaic. Hnangv naaic mbuo jangx jienv orqc, Yesu Giduc, I^maa^nu^en. Yesu se ninh nyei mbuox. I^maa^nu^en, ninh caux mbuo yiem se ninh mengh hoc ninh zoux nyei gong. Giduc ninh mengh hoc ninh nyei gong. Yiem hlang jiex wuov dauh ninh mengh hoc ninh nyei gong. Yietc liuz mienh oix zuqc mbaapv njiec buoqc zaangc ninh, ninh mengh hoc ninh nyei gong. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh weic ninh caux mbuo yiem. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh Yesu Giduc, I^maa^nu^en. Ninh zoux nyei gong ninh zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh hnangv naaic. Mv daan naaiv hnangv, Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen yie mbuo mv zuqc ndoqc, weic zuqc yie mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo mbuoqc Singx Lingh zoux nyei gong yie mbuo nyei maengc. Njaaux yie mbuo mv dungx zoux sic, zoux nyei mun zuqc Singx Lingh, mborqv daic Singx Lingh nyei douz, mbuo mienh nyei waac gorngv. Mv baac maaih eix leiz gorngv bun Singx Lingh zanc-zanc zoux gong, bun yie mbuo nyei zanc-zanc nitv fatv Ziouv, zanc-zanc mingh lorz Ziouv, zanc-zanc zieqv duqv gorngv Ziouv caux mbuo yiem, Ziouv buatc nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei. Zaangc Diex, Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh yie mbuo jangx taux Zaangc Diex meih yietc liuz yiem. Mv zeiz yietc hnyangx jangx nzunc, mv baac Zaangc Diex mv zeiz 2000 hnyangx meih njiec daaih benx dauh baamh mienh. Meih yietc liuz yiem. 2000 hnyangx meih doz buangv nzengc baamh mienh, njiec daaih bun yie mbuo hiuv duqv Zaangc Diex, bun yie mbuo buatc taux Tin-Hungh daaih dorh yie mbuo mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh yaac laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih Yesu gengh maaih nyungc-nyungc. Baamh mienh naaiv baamh gen mbuo lorz ziex nyungc daaih dapv ninh mbuo hnyouv, jaa lorz dapv hnyouv jaa kungx. Mv baac haaix laanh mienh maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo gengh maaih nyungc-nyungc. Nyungc-nyungc baamh mienh lorz nyei naaiv baamh gen, ninh mbuo haih lorz duqv buatc yiem Yesu Giduc. Ninh mbuo qiemx nyei nyungc-nyungc baamh mienh qiemx zuqc nyei, yiem Yesu Giduc. Lorz nyei yiem Yesu Giduc. Yie mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Once our friends in the darkness shines with the promise, Emmanuel. One child born in the stillness, living within us, Emmanuel. We're singing glory, glory. Let there be peace, let there be peace. We're singing glory, glory. Let there be peace, let it start in here. One voice speaks for the voiceless, hope for the hopeless, Emmanuel. One love brings us together, now and forever, Emmanuel. We're singing glory, glory. Let there be peace, let there be peace. We're singing glory, glory. Let there be peace, let it start in here. Do not be afraid, His love is strong enough to save us. Nothing stands in the way, His love is strong enough to lead us. Do not be afraid, His love is strong enough to save us. Nothing stands in the way, His love is strong enough to lead us. We're singing glory, glory. Let there be peace, let there be peace. 1,000 with healing in his wings. While he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark, the herald angels sing, glory to the newborn King. King of heaven, come down. King of heaven, come now. Let your glory reign, shining like the day. King of heaven, come. King of heaven, rise up. Who can stand against us? You are strong to save in your mighty name. King of heaven, come. Jesus, let your kingdom come here. Let your will be done here in us. Jesus, there is no one greater. You alone are Savior. Show the world your love. King of heaven, come down. King of heaven, come now. Let your glory reign, shining like the day. King of heaven, come. King of heaven, rise up. Who can stand against us? You are strong to save in your mighty name. King of heaven, come. King of heaven, come down. King of heaven, come now. Let your glory reign, shining like the day. King of heaven, come. King of heaven, rise up. Who can stand against us? You are strong to save in your mighty name. King of heaven, come. King of heaven, come. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.